Hey yo, what's up bro? Bertemu lagi dengan gua Brother Aziz 018. Oke guys, di video kali ini gua akan mengajarkan cara nge-vape untuk pemula agar tidak batuk ya. Oke bro, kita lanjut. Jadi untuk pertama kita siapkan dulu vape kita. Setiap vape pasti di sini ada tombolnya bro ya. Untuk mode lain selain Hexom, mungkin seperti ini biasanya ada di pertengahan. Karena ini nggak ada baterainya, gua pakai Hexom dulu bro ya. Jadi yang pertama kita siapkan dulu vape kita. Kita buka dulu bro RDA-nya. Di sini gua menggunakan Hexom Fitri dan RDA menggunakan Citadel Peten dari Vape Zoo. Pertama, selain gua menyiapkan vape, gua juga di sini udah menyiapkan liquid ya. Sebenarnya di sini liquid gua creamy ya bro. Gua anjurkan untuk pemula yang ingin nge-vape agar tidak batuk, kalian harus menggunakan liquid fruity yang 0,1 atau 0, aja gitu bro ya. Biar terasa ada mentol-mentolnya dan terasa lebih nikmat dingin di tenggorokan. Seperti itu. Nah, di vape ini kalau kita tekan tombolnya, kita firing, keluar uap ya bro. Jadi si uap ini keluar dari vape pasti ganas bro, sangar. Pertama kita harus ngisap vape ini tanpa menekan tombolnya bro. 3-5 kali kalian harus berulang-ulang seperti itu. Dan usahakan ketika mengisap vape, kalian harus bisa membedakan mengisap rokok dan vape ya. Rokok itu sama vape beda. Kalau vape kalian mengisapnya harus rileks, oke? Lalu kalian harus mengisap seperti tarik napas bro. Kalian bisa tarik napas seperti ini. Kalian bayangkan di sini ada vape kita ya. Jadi kita tinggal seperti itu. Jadi beda mengisap rokok dengan vape, oke? Jadi kalian gunakan vape kalian masing-masing. Isap perlahan selama 3-5 kali tanpa menekan tombol. Oke. Setelah itu kita isap dan keluar uap. Nikmatnya bro luar biasa. Mungkin video kali ini cukup di sini yang dapat saya sampaikan. Next video kita lihat nanti. Oke? See you next time. Taktiza.